Sekarang Bang Jaya udah pulang. Kalian jangan khawatir lagi. Coba mama lo dikubur di sini juga ya, Bang. Keluarga kita jadi benar-benar lengkap. Pakai dulu jaket lo. Lo bisa gak sih? Ah, oke. Gue ambil jaket gue dulu ya. Tinggalan. Oh iya. Yeah. Apa kabar? Gue cuma mau bilang kalau gue udah balik lagi ke rumah kita. Walaupun kenyataannya anak kesayangan kalian sekarang buta. Dan anak kalian durhaka ini sebentar lagi bakal mati. Urusan kita belum selesai, Bu. Mungkin nanti kalau kita udah kumpul lagi bareng-bareng, lo bisa jawab semua pertanyaan-pertanyaan gue. Terus sebentar lagi gue bakal mati. Ya kan? Sebenarnya waktu gue pergi dari rumah, gue sempet nyari makam mama. Tahu apa? Makamnya ada rata sama tanah perubahan. Dan gue yakin banget kalian tahu itu. Kalian gak berbuat apa-apa. Dari situ gue percaya omongan tetangga. Kalau kalian berdua emang sengaja jahatin mama gue. Gue bingung banget saat itu. Sebenarnya pengen bisa sayang sama lo, Bu. Tapi di saat yang sama gue ngerasa bersalah sama ibu gue. Gue gak tahu harus gimana. Gue benci banget sama keadaan itu. Dan yang paling gue benci adalah karena lo, Pak. Selalu marah-marah sama gue. Tanpa peduli sama perasaan gue. Anak lo ini cuma kangen, Pak. Kangen sama orang tuanya. Dia cuma berharap kalau bapak sama mamanya itu bisa balik lagi. Anak lo tuh cuma kangen punya keluarga yang utuh. Tapi mana
Jujur aja, saat gue pergi dari rumah, hal yang paling berat tuh ninggalin Kemal. Hampir setiap hari gak gue habisin tanpa rasa bersalah. Karena gue gak pamit sama dia. Dan saat gue tahu dia buta, waktu gue di penjara, gue gak bisa apa-apa. Gue gak bisa nolongin adek gue. Karena cuman dia satu-satunya keluarga yang gue punya. Sekarang gue datang ke sini, gue mau berdamai sama kalian. Gue udah maafin kalian. Dan gue yakin kalian udah maafin gue. Sekarang kalian gak usah khawatir. Gue akan pamit sama monyet kecil itu. Gue akan siapin semuanya buat dia. Sampai dia bisa bangkit lagi. Bagaikan kemarau yang panjang, ku rindukan turunnya hujan. Waktu yang berselang menunggumu pulang kembali. Ku pamit. Kenangan. Sampai ketemu lagi. Masa-masa indah, senyum bahagia yang mungkin takkan lagi datang. Bagaikan sungai.